Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ARSA Media Group or murubbi hozorot ókkol, elómdar, beiyañcí ókkol, onorar añár torfóttu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Báiyain, honó gurúfor mazé no matidde hoddinor beci hoiyé age, beci mati aiccí age. Honnán buli hoité gile, añára rasta ekkán dekí de báiyain. Yián beci beci hoi aiccí, ehóno yián hoi zar. Honnán buli hoité gile, añárar koum Ruáingga zati honó hom no. Maincé 40,000, 40,000 hoór, 40 lak, 40 lak hoór ere. 80-90 lak foijjonto Ruáingga koum así báiyain añára. Dece bidece, decor gorónor bútore kemot. Hom no. Juan báiyain honó hom no. Añára koume rasta hárai félai diyé. Sóiyi rasta uzu zaito no de hodún, zoñre dóijja hodún na asti ókkole. Yiánore bafi zere de asé añára ziún niki hás Ruáingga zati báiyain asó, sóiyi bafo de ítara. Ítarare hoitó saiyum de báiyain, agó beci beci hoi aiccí. Añárattú honó rasta nái, cúde ekkán rasta. Maron edde moron. E ekkánor mazé kamiyabi dibo de Allaye. Yián hoitó mone hoór, yián agó hoi aiccí, ehóno hoi zar báiyain. Ar ehón gorónor bútore ze mamala soler dekír. Hodún gorib goinna koum ókkolore dherela der, marer, dhorer, mardar gorer. Añárar Ruáingga koumor bútottu hodún nasti ókkol uçíyore, boro boro zoñro dóijje nasti ókkolor hotá dóri dóri de asé, eçé gorónor bútore yó hodún gorib goinna koumore ikká de ikká utor dóin dherela der. Iín ó báiyain beci ocánti lage de hotá. Mogót tabbéi gorí goródde báiyain. Tuáñrar matát ki goillé? Moge aijja 40-45 bosór foijjonto añárar koumore, añárar koum lagai di, Ruáingga koumore, Ruáingga koum lagai diyóre mari mari céc gorí aiyér de, iín tuáñrar matár mazé no góle niki? Ar añára Ruáingga koumor ehónor mazé Agacór kiyótto Mammara Fattóre Killa, iín de asé Ruáingga koumor, Ruáingga razkoumor razdán zaga iín, razkoumor raz elaka, razkoumor razagirir elaka yián. Ziín niki Fattóre Killa, kiyótto Mamra, ehónor mazé Agacór horik iín. Eçé kurul kurul Ruáingga fara ókkol, kurul kurul Ruáingga koum ókkol accíl de zaga iín. Ei Mog koume, ei Ruáingga koum iínoré Bormár loi biri biri, Bormár loi biri biri. Añára Ruáingga razkoumore, Ruáingga razkoumore de asé razdánottú keén keén gorí neelaiyé de tuáñra iín demakor mazé báfi sinti sai no faró niki? Maribó né, haçibó né, e Moge. Yar baade de asé femili, femili ókkol Mondu Busidong aní aní ek kinare thalar, ek kinare thalaiyé. Iín añárar de asé razkoumore raz elakattú lari féledde, tuáñra demakor mazé nuaiyé niki báiyain? Ezzabi só, zibá niki Nur Fattóre Killa asé, ibá Fattóre Killar manúic, Ibá fattóre killar mazé foida óiye de manúic ibá. Íbaré lariyére femili tiya aníyére Mongdu golai diyé. Íbar dhoilla házar házar femili ókkol Agar cóorottú, Kiyottottú, Mamrattú, Fattór Killattú aní aní hoçé foóñsaiye Mongdur elaka, Bóisidogor elakat. Eçe aní aní thalai diyé. Ín Mogor moksód ki re bái, yián tuáñra buzó né? Mrema Naingengor de asé duiyán cóor óilde, Mrema Naingengor Annát Tagabor Miu óilde duiyán cóor Mongdu Busidong. Annát Tagabor Miu óilde Mongdu Busidong duiyán cóor. Borma mullukor ei Mongdu Busidong duiyán cóor óilde fosímor geçot de asé, fosímor dorozar de asé duiyán cóor óilde Mongdu Busidong. Ei Mongdu Busidong aní aní zudi ze thalai fare Ruáingaré ras elakattú de asé, ras koumoré zudi ze lariyére hóthai hóthai Mongdu Busidong, Bormar de asé, Annát Tagabor Miu de asé, duiyánor mazé zudi dola gorí faillé, ar eddin mouka faile de asé, lati mari de asé, geçottú bair gorí dibálla buli moksód yián no né Mogor. Tuáñrattú engori buzóno no aibá yián. Endilla gorí aníyére thalai né no thalai, Nur Fattór Killattú fusár gorí soó na, Nur Fattór Killa, Fattór Killar manúic ibá. Endilla endilla Nur Fattór Killar, endilla endilla femili ókkol, házar házar femili ókkol aníyére Mongdu Busidong aní aní thalai diyé. One Moge ras koumottú razdán hári loi félai de, razdán hári loi félai de, elaka hári loi félai de. Ras koumoré elakattú, ras elakattú fúrai félai de. Te báiyain, aziya tuáñra zoñre dóijja e Ruáingga koumor nasti ókkolor hotá dóri dóri, gorónor bútore tabbegiri gorí gorí, Mogor tabbegiri gorí gorí, hodin gorib goinna koumoré de asé utoddin dherela dór, ikká za, ikká za gorí gorí, mardar gorá bor Mogor hotá, zor gorá bor, haça bor. Ei gorib goinna koum ín fúrai gelé goi tuáñrare dud bát hábaibo en buzón né ki Moge? Tuáñrare eddin dóri bóle thurala sai, tabbegiri goródde ítara. Zone húciyar. Moge de asé 2-4-5 bosór baade baade, 2-4-5 bosór baade baade añárar koumoré jenosaid gorí gorí, lari lari, Bormar loi biri biri añárar koumoré céc gorí di félaiye. 1978ot, 1942ot, 1991, 92, 1900, ehónor mazé 2016-17ot, iín añáráre Bormar loi biri biri Moge de asé añáráre jenosaid goijjé báiyain. Toi ehón Mogor fala íba fúrai giyói. Mogor loi, Moge de asé Bormar loi biri biri añáráre jenosaid goijjé de, añáráre maijjé, doijjé, haijjé, fura diyé. Mogor fala íba fúrai giyé goi. Yá añára Ruáingga koumor fala aiccé. Gom gorí matát gólaiya hotá yián, añára Ruáingga koumor fala aiccé. Yá añára Ruáingga koumottú Bormar loi biriyóre Mogoré duñra foredde. Bormar loi biri Mogoré duñra foredde añárattú ehón. Añárar fala aiccé de, añárar mouka aiccé de, yá íba yá. Bormaye ehón añárar ducmon, Mogó añárar ducmon. Ducmonoré fisóttu no rakíyum, ducmonoré muúntu di, ducmonor áte ducmonoré mara faiyum. Felan íba gorá foredde báiyain. Añárar koumor áte añáráre mara badde hone Moge. Añárar hodún nastikore biraiyóre añárar koumoré mara badde hone Moge. Ruáingga koumoré Ruáingga koum lagai diyóre mara badde. Yá de asé Buddhist koum loi Buddhistoré mara bó na, yá tuáñrar mouka aiccé, tuáñrar fala aiccé no né yá. Yá Bormar loi biri, Bormare hoino dustó banaito hoidde no. Naingere ar de asé, Bormar loi biri, Mogoré duñra foredde, añárattú fala íba aiccé, añárar mouka íba aiccé de báiyain. Eçé nasti ókkole matát demak no di tará, baiya ikká ikká hoór bóli ín fúni no faribá. Ín demakot gólai no faribá. Yíanar mouka aiccé dé, añárar falaiya. Mogor fala fúrai giyé goi, yíanar Rohingya koumor fala aiccé dé. Buddhist koumoré Buddhist koum lagai diyóre céc goron, maron. Yá Bormar loi biri Mogoré dura foredde, Mogoré mara foredde, Mogoré céc gora foredde, Mogoré hótom gora foredde bái. Mog óilde íba añárar number one ducmon. Mog óilde íba añárar Rohingya koumolla high class or ducmon. Buijjó né báiyain? Eto bosór asé, 80, 90, ehón baze 80 bosór, 90 bosór foijjonto añárar koumoré Mogor loi, Bormar loi biri biri Moge añárar zeto kisímor ehónor mazé ogoniyot zulúm ókkol dolonot fice man fice. Yá Mogor fala fúrai giyé goi, yá Rohingya koumor fala aiccé báiyain, Bormar loi biri Mogoré ehónor mazé hótom gorí fela foredde. Bormar ehóno dustó banaito hoóidde no Buddhist. Añára Rohingya koum lagai di, Rohingya koumoré zeén céc goijjé, e Buddhist koum lagai di, Buddhist koumoré céc gora forer añárattú. Yá mouka íba aiccé báiyain, tuáñra gom gorí báfa sinta gorí só, e Bormar loi biri Mogoré céc gora foredde Arkanottú. Bormar ehóno dustó banaito hoóidde no. Bormaye óde ducmon. Ducmonoré fisóttu no rakí, ducmonoré muúntu di, ehón amar Mogoré céc gora foredde. Ducmonoré fisóttu rakí no fare, ducmonoré muúntu diya fore, báiyain. Fisóttu dile ehón amar ducmone ki gorédde añára no dekíyum. Zetté mazé muúntu diba, ducmone añáre marer né, haré marer, keén né, keén gorér, beggín añára sóge dekíyum. Yián ekkán siyasoti hotá báiyain. Tolla hoóidde yá Mogor fala fúrai giyé, añára Rohingya koumor fala aiccé, Mogor loi biri, Buddhist, Bormar loi biri, Mogoré maro. Bormar loi biri, Mogoré maro. Yá añárar fala íba aiccé dé, añárar mouka íba aiccé dé báiyain. Onora buzí faijjó bóli acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.